Culto Buffet ta un programa ku nos ta ehekutá den diferente skolnan básiko. E ta un programa holístiko kaminda ku nos ta guia e muchanan pa hiba un bida mas saludabel. E ta enserá e parti di komementu, moveshon, sosial emoshonal i huntu ku e mayornan nos ta eduká nan pa den futuro nan por hasi eskohensianan mas saludabel. Nos eksperensia ku e programa di Kultu Buffet kinan na nos skol ta ta hopi bon. Nos a mira hopi kambio den muchanan, kambio asta den mayornan, pasobra nan tambe ta kuminsá, ta nan ta pone e kuminda riba mesa, ta nan ta yuda guia e muchanan. I awor ku nos por bisa ku nos a wak e kambionan, ta tin diferente momentonan di tèst i awor ku nos a bai pa e último fase, e último lunanan ku ta bai ta mas tantu e trainingnan, e fase teorétiko a pasa i awor ki. E muchanan ta bai sigui train i traha riba nan mes. Un proyekto di Kultu Buffet el a kuminsá komienso di schooljaar i kual ta un programa ku ta yuda e muchanan pa baha peso. Nan a siña un poko di alimentashon, na mes momento nan ta ta hasi training. Juffrouw wak algun diferensia den esaki? Sigur ku si. Mi por a wak kon ora ku nan a kuminsá i awor ki nan a mi ta wak un diferensia hopi grandi. Kuantu tempu nan ta tin kaba di e proyekto aki? Tres luna aktualmente. Ta un proyekto eigenlijk di diesocho luna, pero awoki nan a nos a kuminsá ku òf kaba ku e promé fase i despues ta sigui e fase ku nan ta training i nan ta bai un deporte. Juffrouw lo rekomendá esaki na otro hóbennan ku lo mira e video aki? Sigur ku sí. E ta un programa hopi great kaminda muchanan ta siña hopi, nan ta den grupo tambe huntu, ke men e ta ègt hopi great ku nan lo por hasiel huntu.